Ovo je jedan napredak i mi izražavamo zadovoljstvo što je došlo do napretka, jer svaka pad pozicija vodi daljem zaoštravanju situacije. U svakom slučaju vidjet ćemo kada se završi sastanak. Teško je to opisati. Gdje je taj tip? Odnosno postavljamo striku. Nešto specijalno. Dođe John Pomfret. Eto ti moraš li ti. Ja rekao, pa ne zbog gledi ti sad gledaš, a ja neću li stavljati. Krajišnik je unutar.